Yo, apa kabar buhan pian hari ini? Baik banar. Mantap banar, senang kita malam ini bapandiran pulang. Wion, ada tamu pulang. Ada tamu pulang. Nah, dan malam ini kita membahas masalah binian. Nah, binian. Jangan bahas lakian ya, kalah kita. Iya. Bahas lakian. Ah, jangan bahas lakian, kalah kita. Iya. Nah, karena insya Allah lakian tuh baik aja semuaan. Ya Allah. Insya Allah. Ah, insya Allah. Salah kah? Kada mangkadaakan mah aku. Oh, kada mangkadaakan, maiyakan berarti. Nah, ya lo. Anu, perkenalan dulu ya lo. Nah, perkenalan dulu. Langsung aja kah? Iya. Langsung. Oke. Halo. Perkenalkan, nama saya Aulia Rohali. Biasanya dipanggil Aau. Kalau mau lebih kenal, follow Instagramnya Aauli. Wah. Sip. Satu lagi, kalau handak mabar bareng, ID-nya Aulia Rohali underscore. Mabar. Mabar apa tuh? Mabar apa? Mabar Mobile Legend. Oh, Mobile Legend. Oh, gamers juga. Oh, gamers kah? Top global Odette. Selampihong. Kamu apa? Aku sudah ampih, aku ampih main, aku sudah ampih main game. Kalau saya masih. Aku fokus di sini, di sini, nah, di sini, di sini. Orang tuh di kamu tuh. Oh, kayak itu lah. Iya, iya. Nah, aku ada mahir menggombal. Nah, terbukti lo. Nah, jadi kawan ulun barataan ai yang nonton malam ini ya lo. Nah, jadi malam ini kami bapandiran pulang nih, Aulia ngarannya. Ini kami sekampus, cuman beda fakultas. Iya. Nah, ikam belum kenalan, ikam jurusan fakultas kuliah di mana, fakultas apa, jurusan apa? Oke. Ulun jurusan Ekonomi Syariah, Fakultas Ekonomi dan Bisnis Islam, UIN Antasari Banjarmasin. Nah, jadi angkatan 16 lah. 17. Oh, 17. Oh, kira 16 tadi ya. 18 kan? Oh, ada anak. Supaya lekas lulus. Oh, ya, amin. Amin. Insya Allah. Amin. Nah, jadi karena Instagramnya kami andak di link description di bawah. Oh, ulun tahu dah niat buhan pian pasti handak mencari Instagramnya lo kan, siapa tahu nih. Stalking, stalking. Stalking, stalking lo, santai aja. Insya Allah dibalasi lah DM amun kira-kira lakian DM. Tergantung, kalau kada jelas kada. Oh, kada jelas kada. Syarat lakian dibalas DM-nya apa? Ganteng, ganteng nggak dulu? Oh, kada. Sesuatu yang penting aja. Contoh yang jelas tuh kayak apa misalnya? Kayak ada keperluan, kalau sekadar hendak kenalan kada. Oh. Kayaknya. Kenalan tuh harus kenalan yang berhadapan gitu kah? Kada, kayak apa yo? Kayak ada kepentingan aja, misalnya aku perlu ini, perlu itu. Tapi kalau untuk sekadar kenalan habis itu basa-basi, enggak. Oh. Karena ada hati yang harus dijaga. Harus kenal dulu. Iya, harus kenal. Harus kenal dulu. Tak kenal maka tak sayang. Sedangkan sayangku sudah ada punya. Aduh. Aduh. Tapi kada menutup kemungkinan. Iya, ya, kada menutup kemungkinan. Jadi semuanya itu bisa aja ya lo. Karena kita tidak tahu apa yang akan terjadi di hari esok. Oh, ya kada. Bujur. Tergantung tikungannya. Nah, jadi harus manikung langsung aja sana kayak. Aduh, am kada bisa kada melajari. Aku nah, dapat. Kada, kalau minta lajari ikam nikung maksudku. Oh, aku gaya aja. Gaya aja. Gaya aja lah, aku kada bisa aja sebujurnya. Kalau nonton kan ya, kalau nonton rumahnya ngalih juga kita ya lo. Itu dulu aja kita mahir menikung-nikung nih, ini kada. Nah, BTW kamu sudah bisa pacar lah? Bisa disebut lah. Ya lo. Tadi kalau berapa tiga kali aku nembak ditolaknya. Ikam nembak? Ya. Karena kalau kita, menurutku kalau memang kita ketuju, menurut kita pas, kenapa kada harus kita yang mengungkapkan? Oh, barbar. Keren. Keren. Kenapa kita kalau kada kompak lawan inya yo? Padahal inya yang keren. Coba. Ya, coba. Tapi ada aja. Iya. Oh, ada aja lah. Hah, tapi yang nembak tadi ditolak? 3 kali 3 bulan perjuangannya. Hanyar diterimanya. Itu gin kada, cuma jalani aja dulu. Oh, ini sampai wahini? Iya. Jalani aja dulu lah. Jalani. Nah, apa alasan ikam jadi nembak lakian? Kenapa yuk? Karena kebanyakan binian tuh merasa kayak, aku nama menunggu, menunggu aja. Karena ujung-ujungnya diambil kawan. Tapi kan biasanya binian tuh mengkode harat ya lo. Lakiannya kada peka yang dikode nih. Oh. Terpaksa lah anunya. Nah, lakian lah yang lagi menjalani lawan Aau nih. Komen aja lo sekarang kami tahu nih siapa. Kada, maksud ulun kayak ini, kenapa jadi komen di, bisa aja nak melajari kepekaan tuh kayak apa ya lo. Mikrofon aja peka. Ih, masa pian kada? Masa pekanya mikrofon. Nah, jadi bujur pang lakian terus peka pang, sebujurnya kayak itulah. Harapan pian tuh lakian harus peka lah. Kada jua sih. Sebenarnya harus timbal balik jua. Kalau cuma kita menuntut lakian harus peka, menurutku binian harus peka jua. Oh, balik pulang ke pertanyaan awal. Kenapa jadi ikam nembak lakian tadi? Aku udah suah, aku suah pang ditembak binian, aku suah. Suah. Karena pertama dulu, dari sekian banyak lakian, inya tuh paling cuek, Kayak apapun binian maraki kada mau. Awalnya cuma tantangan dari kawan kos aja. Kalau ikam kawa mendapatakan itu, wow banar sudah. Berarti taruhan lah. Kada taruhan sih, kayak ikam harus kalau kawa dapatakan itu kayak itu nah. Ternyata pas hanyar kenalan langsung ketuju. Oh, awalnya tantangan. Habis itu jadi perasaan. Oh. Kayak itu. Ya lah. Tapi menurutku kalau misalnya kita berjuang sampai saat ini aku kada melepasakan orang tuh karena aku yang berjuang, aku tahu kayak apa perjuangannya. Perjuangan inya kah atau perjuangan ikam? Perjuanganku mendapatakan inya. Jadi kada semudah itu aku melepasakan orang tuh. Oh, misalnya ada yang handak pang lawan inya, ada inya. Nah, syukurnya inya cuek banar lawan binian, termasuk lawan aku. Oh, semuaan binian lah. Hampir. Yakin lah ikam semuaan biniannya cuek. Ikam seyakin itu lah lakian lah. Oh, yakin banar aku. Karena memang dari segi kawanan aja yang minta mencet dah kada diheraninya. Oh, berarti kada berlaku lah udah ikam nih, semua lakian tuh sama, kada berlaku ya lo. Enggak, lakian tuh beda. Oh, ini yang bujur nih. Ini. Nah, dangari binian nih yang katanya nyambat ikam sama aja laki lain. Dangari nah. Dangari nah. Anu, berarti hati yang dijaga tadi tuh itu kah tadi yang ada? Oh. Inya yakin lah, inya menjaga hati ikam lah jua. Alhamdulillah inya aja lawan aku aja kayak cuek banar kaytu nah, apalagi lawan lakian lain, lawan binian lain kaytu nah. Nah, ya tuh, tapi anehnya karena inya anak pondok, inya lebih ketuju bakawan lawan lakian ketimbang lawan binian kaytu nah. Aku kada mengatakannya homo pang. Oh ya. Cuma mungkin pengaruh anak pondok mungkin. Pengaruh anak pondok lah. Inya kuliah di UIN jua kah? Oh, UIN jua. UIN jua lah. Sekeren UIN nih lah. Iya. Apalagi tarbiyah. Iya dong. Jadi apa yang maulah ikam yakin lawan inya tuh nah? Jadinya menjaga perasaan ikam, apa yang maulah ikam yakin? Karena dari inya ke aku aja dulu kayak itu. Terus dari perjalanan alhamdulillah parak 3 tahun nih. Kada pernah macam-macam. Inyanya. Maksudnya, sampai inya bujur-bujur sadar, oh aku berjuang banar kayak ini, inya memperlakukan aku kayak putri banar sudah gitu. Amun misalnya dari orang tua pang sudah tahuan lah itu, entah dari orang tua Aau atau orang tua lakian itu tahu lah. Alhamdulillah keduanya sudah ketuju. Oh, orang tuanya ketuju berarti ada harapan. Ada harapan. Ada harapan. Ada harapan. Kuitan lakiannya ketuju lawan ente lah. Alhamdulillah. Kuitan ente ketuju lawan inya. Kuitanku tuh tergantung kalau inya pas datang ke rumah bisa Bemasak. Langsung disuruh jadi imam, ya dah. Oh, jadi imam lah. Syarat abah tuh paling kada bisa baca kitab, bisa ngaji. Kitab apa nih? Macam-macam kan kitabnya lo. Oh, asal kitab aja lah. Kitab Injil. Kitab Al-Quran. Iya, banyak tapi ya, kitab. Apa yo? Barang aja apa yang diujikan gitu nah, maksudnya menyambung panderan. Oh ya ya ya. Komunikasi nyambung lah. Kayak ini. Wah, santai aja. Santai. Santai aja. Kada jadi masalah tuh. Dan pas ikam nembak inya tuh apa respon inya? Jadi ikam menyambat inya tuh cuek atau nya kada gin ya kayak itu kah atau kayak apa? Contohnya. Pertama tuh aku nembak, jaku aku handak butuh kejelasan nih lawan hubungan nih, kayak apa? Oh. Ya, kayak itu pang. Aku sama sekali kada handak baisi hubungan. Yang mengikat Oh, berarti awalnya ikam tuh sudah ada bechatan, dah lah dekat-dekat dah. Masih awalnya kan aku kenal lawan inya tuh cuma sekadar sambatan aja. Eh, ada lakian tuh kayak itu nah. Gitu. Mencari ikam, tapi ternyata inya kada mencari aku, cuma kawan yang menjalur-jalurakan, ternyata jadi bujuran. Awalnya jalur nah. Iya. Oh, dilajari nih ya lo. Jalur-jalur nih. Melajari. Iya, kawannya melajari kita kayak itu nah. Menjalur-jalur nih kan. Siapa tadi kawan ikam menjalur nih? Itu. Tolong bang. Adakah jalurnya nih? Anu bahasa kampungnya anu, adakah cintanya jar. Oh iya, boleh. Nah, jadi kenapa nih? Kembali ke topik. Ah ya kan kita kembali ke topik ya lo. Terserahnya. Nah. Tapi aku unik, aku tuh suah ditembak binian. Cuma kada aku terima jua binian tuh. Karena aku kada ketuju binian ini nembak. Nah, aku bujur, amun aku pang lah, amun aku pribadi, amun aku pribadi aku kada ketuju ditembak binian. Ilfil aku jadinya mun ditembak binian nih, kayak apa yo lah? Kayak kada pang aku nyambatnya tuh jual murah kada. Aku tahunya tuh handak dan inya maungkapakan, tak inya maungkapakan lo. Cuman aku rasa kayak apa kah? Jadi aku sambat ai, kaina aja aku yang nembak ya, aku balas kayak itu ai. Ih, aku balas, kaina aja kita yang nembak. Dasar ikam yang handak ya, ikam handak jua. Amun aku handak jua kayak itu nah, mungkin kayak itu kayaknya inya tuh lah. Kada jua, inya memang kada pernah berhubungan lawan binian pang. Inya kada bisi pacar kah sebelumnya? Dah. Jadi aku orang pertama. Oh, pemula kayaknya. Pertama. Pertama. Oh, pertama. Pemula tuh. Permulaan mano mengenal binian. Ya. Iya. Pemula. Oh, jadi kan binian pertama yang bechatan lawan inya kayak itu kah? Mungkin bechatan ada aja, cuma untuk yang berhubungan lawan aku aja pertama. Sampai Pernah lah membukai HP-nya kah atau apa melihat, Bejalanan dulu, memastikan soalnya bejalanan. Bejalanan pernah aku selalu scroll HP. Kada ada pernah chat. Pernah inya kada pernah membuka chat HP-ku karena prinsip percaya lo. Berarti kamu kada percaya lo nih ya? Bukan kada percaya, cuma memastikan nih orang bujuran secuek itu kan. Tapi untuk saat ini kada pernah lagi membuka, sudah aja percaya aja kayak itu nah. Pas ikam bukanya tuh sadar cuek orangnya lah. Kalau binian menchat ya sadar ya, oh gitu aja jawabannya. Dasar wae, dasar wae. Dasar cuek berarti lah. Kayak kawan kita. Iya. Kayak Jait, kayak Jait. Jait. Nah, kayak Ada lagi kawan kita yang cuek banar. Siapa tuh? Sekalinya kada pendangar. Kada mendangar inya. Endo. Kada mendangar sekalinya. Oh iya iya. Nah, dan juga kenapa jadi aku masih penasaran kenapa ikam jadi menembak inya sampai tiga kali? Kadada lagi kah lakian selain inya kayak itu nah. Kenapa harus inya? Mengagumkan bahasanya tuh. Pertama itu. Aku pertama kan kita tuh semester 1 harus ada PPB lo di UIN. Aku cari inya kalau ketemu jaku. Kan aku kada tahu orangnya, masih cuma disambat aja namanya si ini gitu. Cari. Ternyata inya kada PPB. Kenapa kada PPB jaku? Lulus PPB bahasa Arab, bahasa Inggris ya. Oh, berarti wow nih orang gitu nah, makin menambah itu. Iya iya iya. Terus makin kenal orangnya, pas dipandiri nyambung masalah panderan. Selain yang inya tuh bisa aku katakan lelaki misterius pang ya lo. Kayak Misterius banar. Sukar ditebak dan bikin penasaran gitu nah ya lo. Nah, selain itu dan pintar tuh apa kelebihannya lagi? Iya, bujur bujur. Ada masa pas kami baru pindah ke kontrakan, kami ada belima. Soalnya kontrakan tuh bahantu lah jar orang. Kesurupan tuh selama 2 bulan tiap malam kesurupan terus. Kamu ya jua? Ya. Oh, kamu kesurupan jua. Itu kena kalau handak episode baru secara misterius bisa undang lagi. Boleh. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Itu nah, terus kalau misal pas ada ustadznya, kami panggil ustadz dari Martapura. Sidin tuh melihat lakian tuh kayak, oh ikam nih bisa loh membacakan yang kayak gini. Aku malah tambah, oh yakin ya nih lakiannya baik gitu. Biasanya orang kayak itunya menjaga wae, menjaga pandangan, jaga hatinya. Biasanya. Oh, biasanya lakian kayak itu. Ada jua yang ada, Pak. Dukun. Dukun. Bisa lain jua jalurnya itu. Oh, lain jua jalurnya lah, ke kiri lah, Pak. Oh, ke kiri lah. Ikam. Keremak lo. Kira kamu aku dukun. Oh, jadi itulah. Amun menurut ikam pang itu ganteng lah. Nah, Enggak. Ganteng, kada ganteng. Jar mamaku pertama melihat, kenapa ikam handak lawan lakian hirang? Oh, ini hirang lah. Hirang banar, lutung aku menggalarinya. Oh. Berarti kan kada masuk tipe ganteng amun inya. Kalau menurut aku bungas itu standar sih. Aku kada menerima lakian tuh dari bungas atau kada. Yang penting kayapa inya memperlakukan aku kayak itu nah. Soalnya pas dekat lawan aku aja, pas aku tegatuk sedikit aja langsung Oh, yang kayak is kayak itu lah. Kayak gitu nah. Ikam jangan tegatuk kayak itu nah. Maksudnya kayak itu. Oh, itu yang mulai kamu kagum lawan inya lah. Kada juga sebujurnya. Cuma kayak ada daya tariknya kayak itu nah. Ya, ada, ada, ada. Oh, ya. Menambah, menambah, menambah itulah. Tapi sebelumnya apa mantan-mantan ikam nih ada berapa adalah? Ada bisi mantan kan mungkin pang ada pang ya lo, asa mustahil pang bini kada bisi mantan, ya Allah. Ada lah sekitaran tiga, empat lah. Dua. Tiga, empat. Tiga atau empat. 34. Tiga sampai empat orang. Oh, tiga. Oh, 34 orang. Gila banget. Sebelum ganti, sebelum ganti, sebelum ganti, sebelum ganti. Tapi kada ada yang UIN. Oh, kada yang UIN. Hanyar ini berarti yang tetamu UIN. Iya, UIN. Dan inya tahu ikam bisi mantan. Tahu. Ini masa bodoh ai. Ini bodoh amat ya. Ini aku izin jaku, aku handak ke sini. Serah ikam ha situ aja. Oh. Maksudnya bodoh amat gitu. Oh, berarti lakiannya yang terserah wae. Ya, karena prinsip percaya tuh ditanamakan sudah kayak itu, kayak itu jua aku lawan inya. Berarti lakiannya terserah lah. Udah lakiannya ya sih. Ih, oh gitu ya. Mana yang bahas lakian terserah gitu. Ih. Aduh. Dan jua pang ikam pasti dulu milih pacar paling kada bungas dulu, nyaman dipandang nah kayak itu. Ya lo, paling kada bungas tuh masing-masing ya lo. Aku melihat binian apa bungas gin, oh ini bungas menurutku ya lo, belum tentu ID. Ikam pasti melihat inya tuh pamulaan tuh kada, pasti kada apa ambisius kayak itu nah. Kada, biasa aja. Eh, Joko mirip Jokowi. Karena dia pakai kupiah hitam tuh lo. Pakai Iya, jas. Kuliah pakai itu, gitu. Kada, foto, Oh, foto profil iya. Instagramnya. Seangkatan? Seangkatan. Oh, seangkatan 17 jua kah? Satu jurusan, satu lokal. Oh, satu lokal. Oh, gila ya, satu lokal. Oh, inya. Sangat. Berarti Agung. Tapi kan lokal kami diacak. Jadi awalnya kada satu lokal. Oh, hanyar aja satu lokalnya. Oh, buhannya acak-acak deh. Lain lawan kayak kita kan, kita mulai awal masuk sampai tuntung sudah habis sudah. Orangnya. Oh. Ada kah pertanyaan lagi nih? Ah, itu pang sudah. Apa? Itu pang terserah. Lanjut. Lanjut lah. Lanjut. Nah, jadi sampai sini adakah misalnya kayak melihat lakian tuh misalnya nih kan, ini sudah ada nih kan hati yang dijaga. Atau pernah melihat orang tuh rasa tertarik lagi, entah setumat atau sampai hari ini gitu. Nah, selain yang lakian ini nih, yang mau mengalahkan inilah bahasanya kalau ada. Nah, itu anehnya sampai aku bulik ke rumah, Ma, aku dipelet orang kah? Aku sama sekali kada tertarik lawan lakian lain. Atau ketuju melihat nah barang ada. Kalau sekadar bisa, eh, itu lakian bungas sudah, tapi kada handak memiliki. Oh, kayak sudah gitu aja, menstalking kada. Sudah itu aja. Yang DM banyak aja lakian lah. Banyak tapi keluar meherani. Inya pang sudah. Ya. Menurutku kayak ini, kalau aku sudah dapat lakian ini, ada lakian yang bungas, kenapa aku kada membungasi pacarku? Kenapa harus memilih lakian lain gitu nah? Quotes gasan Quotes gasan binian yang merasa pacarnya tuh kada bungas ya lo. Dan gasan kita jua. Kita jua ya. Bisa jua bila kita sudah ada binian, kenapa kada bungasi pacar kita jua ya lo? Ah, kada bungasi binian kita aja. Aneh-aneh aja ya lo. Aneh-aneh aja. Mudah-mudahan ya lo. Nah, kayak ragu kayak itu. Dimodali lah jar orang. Heeh, dimodali. Ini tabungan gasan jujuran lah. Bunyi terus. Banyak mana? Berarti logamnya. Iya, barat nih, mah. Iyalah. Oh, dah. Jangan gini lo, gugur kena mikrofon. Yo. Yo. Langsung. Langsung lanjut. Ada itu kata-kata. Kata-kata apa? Kata-kata bijak. Bukan, apa kata terakhir. Kata terakhir. Anu aja, Wak. Kan anu lo binian jarku jua. Aku nih, ini aku kepo banar pang. Kenapa? Kan tiga kali nembak inya lo, dan inya biasa aja responnya. Ikam kenapa jadi sekali lagi ikam maulah inya tuh yakin gitu nah? Padahal belum tentu lo inya tuh handak lawan ikam. Apa yang membuktiakan? Sebuting bukti barang itu nah, inya tuh dasar handak lawan ikam tuh nah ya lo. Aku dasar menjaga ini ini misalnya. Tapi kalau dari awal sampai 1 tahun masih kada ada rasa sih inya. Sekadar jalin aja janya. Jujurnya, tapi pas sudah masuk tahun kedua, oke janya ada rasa sudah. Ini 3 tahun nggak ada? Ini pakai 3 tahun sih. Berarti mulai awal kuliah kah? Oh, berarti mulai awal kuliah lah. Semester 2 kayaknya. Semester 2. Oh, lawas lah. Lawas berarti. Oh, berarti kan ampih pacaran kada bisi pacar tuh mulai awal masuk kuliah UIN kada bisi pacar. Kelas 3 SMA terakhir sudah kada lagi. Oh, kelas 3 SMA terakhir. Kayak keren itu. Kayak itu sekalinya lah. Keren. Inya pada ada rasa kayak itu eh. Iya. Kayak itu aja. Kayak itu aja. Awalnya tuh cuma karena merasa kada nyaman, ujarnya menerima daripada dikejar tarus lo. Heeh. Tapi dibulikakannya lagi, oh sini sekarang sadar kayak itu nah, ini lah binian berarti bujur-bujur kayak itu nah. Oh. Tapi aku merasa kayak ya aku kayak murahan bener lah kayak ini. Kada, kada, kada. Kada. Pesan-pesan anu pang orang tua pang ada lah misalnya gasan, oh, dari orang tuanya biasanya amunnya kumpul tuh lo apa pacaran nih apalagi tetamu orang tua dinasehati kan bubuhan ikam berdua bujur-bujur jangan tapi nah, biasanya kayak itu ada lah. Nah, syukurnya kadada karena kan tipikal inya tuh orangnya kawa dipercaya lah, maksudnya lain yang bisa macam-macam gitu nah. Terus dari segi mamanya ketuju jua lawan sorang gitu nah. Adalah dapat petuah tadi kadada? Sama sekali kada. Paling cuma karena inya cuma orangnya kayak lebih santai gitu. Cuma dipadahi aja kalau kuliah tuh dipadahi aja kayak itu. Oh, masalah kuliah aja lah berarti lah. Keren, keren, keren. Jadi kada apa-apa lah binian nembak lakian lah. Sebujurnya kurang bagus sih. Cuma kalau kenapa sih harus lakian terus yang berjuang? Menurutku binian tuh perlu juga berjuang. Jangan cuma handak nyaman aja dalam hubungan. Mantap, mantap. Hari. Dangari binian ai. Iya lah, iya lah. Lakian tuh bisa uyuh, lakian tuh bisa uyuh jua. Iya. Bujuran tuh ya lo. Perjuangan binian tuh gin kada mesti nembak aja jua ya lo. Kada mesti nembak aja. Mempertahankan hubungan. Mempertahankan hubungannya jua. Kayaknya ikam korban lo kada dipertahankan hubungannya. Ada, kadanya kayak itu. Ini kan kawan-kawanku kan aku konselor lo banyak yang curhat kayak itu nah. Oh iya, iya. Sama kita sama sama. Iya. Iya. Kawan. Bujur, bujur, bujur. Ih, kawan rajin tuh nah. Aku terus berjuang ya. Nah, baik kita komunikasi ya lo. Kau langsung aja pesan-pesannya dulu gasan penonton. Siapa kah pokoknya? Apa yuk pesan-pesannya? Masalah hubungan kah, masalah apa kah? Kalau masalah hubungan sih menurutku ya harus sama-sama berjuang. Terus apalagi yang sama-sama bermasalah. Kan banyak tuh yang minta saran ke sini kemari. Sebujurnya kembali ke non diri sendiri aja gin. Ikam harus mengenal dulu pasangan ikam tuh tipikalnya kayak apa. Ikam kada kawa nuntut inya seberatan kayak apa kayak itu nah. Terutama yang lakiannya gamers gitu nah. Ya. Kalau aku, kalau lakiannya gamers, kenapa aku udah cari kesibukan sorang tuh sampai aku wahini ketujunya main game gara-gara rancak melihatnya main game gitu. Keren. Keren. Jadi komunikasi pang intinya ya lo. Komunikasi, bilanya sibuk kayak itu turuti ya lo. Turuti kali kada. Kada, kalau kada ada yang merugikan ya lo, turuti. Nah, ih. Nah, dan pesan ulun jua lo, lakian tuh tahu aja tempat kembali pulang. Oh, Iya. bujur. Tuh ingat Kayak itu. Merpati. Itu ingat aja. Kami tuh kada kawa jaga mata, cuman kami tahu hati ini ditempatkan di mana. Oi, kompak lo kita. Aidi ada kah? Itu aja. Itu aja. Kan dah jar aku, makanya kompak lo kita aja kok. Nah, aku kan nyambat itu jua tadi padahal. Berarti sama kita, kan kita jua lah. Sama gitu jua. Berarti kan ke mana-mana hanyar bulik kayak itu lah. Bulik aku. Oh iya iya. Sama kita. Itu aja lah. Kita sama. Pemandiran kita malam hari ini lo, karena melar-lar nih. Anu, apa elektabilitas kita ini dipertanyakan ya lo, cukup sekian. Salah hilap mohon dimaafkan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Stress out.